Guys, nandito po kami ngayon sa Jollibee. Yan, adto na na YouTube. Wala, mahusay din ni ate. Wala ko dira subscriber. Pero wala ko nakita. Hala, diri ako, diri ya, be. Hala, Ate Annalyn, sponsor namon yana. Lotte. Ay, Bernard. Adakin kadadalihan ko, Ate Christmas party. May TF ka na hapon, day. Tiwindena? And TJ. That's my friend. So, let's eat na. That's, nasa iya. Diri iya nakakaintindihan, waray tos masiya. Ano adto? English ba? English. Sir, oh, tigda, diri nakakaintindi, waray tos bigla nagwaray. Day, ano adto? It's a miracle. Asing ka. I don't understand waray. Ano adto? Parehas daw akong vlogger na ano, na diri tikang hiya Manila. Usa la daw ka semana, Tagalog na, di na maaram daw intindihin, ano, Bisaya. Di kaya, tatanggalan ko lang kasi yung kuwan. Ano, yung gamit ko na niyo kuwan, kutsara, tinidor. Tatanggalan ko kasi ice. Adi na la. Naku, ano, tatanggalan mo ice? Maupay na la, huwag kang mawaray. Di, ano, taas. Anong oras ito ang klase? Dira kasi nakuha. One. Wala kita klase. Dira kinailog nga ice. Hi Ma'am Moral, hi Ma'am Moral, oo. Hi Ma'am Moral kasi dira nagchat-chat sa GC, mas wala ni. Dira, gani, inuwat na lang kita. Dira, hi Ma'am na talaga nagchat. Hi Ma'am Joyce na nagchat. An McDo na nga, di Jollibee. Aray. Bye na. Kaya alalian an sponsor namon pag Jollibee. Oy, di friend ini, diri, ano. Oh, di friend. Oh. Aray. Guys! Yung atin ay si Tanggal. Kuya, day. Yan, nakahigit ka na ako. Sino nga, kuya? Ako, nagpapaskil ako. Saan pa naka-hide? Nakikita lagi ang ito. Pwede rin. Diri. Di ko mahirap rin Facebook and FB. Messenger lang. Ah, okay na ito. Pag naka-hide, diri pira nakakita na imo. Siyempre, gin-hide ko na ako. Di man ito ra naka-public, naka-private man ito ra. Ah? Mayaman, naka-public. Bye-bye, guys. Makaon na ako. Ako lang ang nagpa-public.